Ahoj! Dawno się nie widzieliśmy. Jakieś 3 lata chyba. Dużo się działo, dużo różnych rzeczy, ale to nie jest, myślę, dzisiaj czas ani miejsce, żeby o tym pogadać. Fakt jest taki, że dzisiaj zabieram Was na wycieczkę, bo jest czerwiec, początek czerwca. Robi się coraz cieplej, chociaż w tym roku wiosna była bardzo deszczowa i niewiele sobie skorzystaliśmy z ładnej pogody póki co. Ale dzisiaj pójdziemy na lody. Na takie lody, które bardzo lubię w Pradze, na które często chodzę. Pojedziemy razem z całą moją rodziną, więc będziemy mieć kilku testerów. Dojdziemy tam sobie takim mostem, który łączy Smichów i Wyszehrad. Jest pięknie, jest to most, przy którym być może uda się, że będzie przejeżdżał zaraz pociąg. Ja bardzo lubię tędy chodzić. Niby nic, ale jednak jak pociąg przejedzie w odległości metra od Was, to jest jakaś dodatkowa atrakcja. Dodatkowym plusem jest to, że z każdej strony możecie popatrzeć sobie na piękną Pragę. Mam nadzieję, że brakowało Wam tych widoków i że będziemy częściej chodzić sobie na spacery. A dzisiaj zabieram Was do, po pierwsze, Piuro Gelato. To jest taka sieć i oni mają generalnie gelato włoskie, ale jest takie jedno miejsce, w którym wyjątkowo można sobie nałożyć samemu lody. Skomponować sobie po pierwsze smak lodów, a po drugie dodać sobie różne dodatki. I tych dodatków jest strasznie dużo. I oczywiście można popłynąć bardzo, bo to są lody na wagę. Tam stawiacie później kubeczek na wadze i dopiero na końcu dowiecie się, ile to kosztuje. Ale są tak pyszne i jest tyle super posypek, że myślę, że warto przy okazji wycieczki do Pragi to zrobić. Później pójdziemy sobie do lodziarni, która jest chyba ulubioną lodziarnią, mam wrażenie, Czechów albo Prażaków, bo jest to Owocnictwie Tozor. To jest kawiarnia, tam możecie zjeść różne rzeczy, ale są też lody, tak zwana toczena, czyli my byśmy powiedzieli lody włoskie. Bardzo popularne. W ogóle jak będziecie sobie jechać trasą przez Czechy, to bardzo często może być toczena zmrzlina. To znaczy, że są to właśnie lody z automatu, tak się u mnie mówiło, albo lody włoskie. I zazwyczaj są 2-3 smaki. Spróbujemy tych klasycznych, najbardziej popularnych, które można znaleźć w owocnym Świętodorze właśnie. A trzecią lodziarnią będzie Crème de la Crème. Taka klasyczna lodziarnia, w której możecie kupić sobie lody na gałeczki. I wybór tam jest przeogromny. Mają kilka oddziałów w Pradze, ja Wam to wypiszę na pewno w opisie odcinka. Mają wybór tak ogromny, że wizyta tam to zawsze niespodzianka, bo ciężko się na coś zdecydować, ale są przepyszne, są klasyczne, często są kolejki. Mam nadzieję, że dzisiaj tych kolejek może nie będzie, bo nie ma wielkiego upału, no ale zobaczymy. Oj, to jest właśnie Piuro Gelato. Jak widzicie, to jest tuż obok Napławki, czyli takiego nabrzeża przy Wełtawie. I tutaj przychodzicie sobie na drugą stronę i jest. To, o czym warto pamiętać, to to, że jest stara wersja, w sensie klasyczna wersja gelato z prawej strony, a tutaj po lewej stronie się nazywa to Piuro Samoszka, czyli takie samoobsługowe, powiedzmy. I tam można sobie samemu to nałożyć. W środku znajdziecie kilka smaków lodów z automatu. Są to te same lody, które w kawiarni obok są w wersji klasycznej do róż. Bierzecie kubeczek i możecie miksować do woli. Pamiętajcie, że płacimy za wagę. Zostawcie też oczywiście miejsce na posypki. Tych jest cała masa. Począwszy od świeżych owoców, które są też w wersji liofilizowanej, przez różne orzeszki, pianki, marshmallows, żelki, ciasteczka, lentilki, wafelki, co tylko Wam się zamarzy. Całość możecie na koniec zalać płynną czekoladą. Potem stawiacie na wagę i płacicie według niej. Mogę spróbować Waszych lodów? Świeże Tak. postaci. Ogromne. No, wybraliśmy chyba z 4 smaki. Ja mam 4. Ty masz 4, ale 4 masz smaki lodów? A jakie tam były? Był kokos, czarny, Ja mam czarny kokos. pistacja, Jeszcze i wanilia. alashidy. czyli orzeszki, fistaszki, czyli
Orzeszki ziemne. Potem tam jeszcze było mango, Mango było. wanilia i Wanilia. truskawki lub malina. O, truskawki, jakieś coś owocowe. No. Ale ciężko jest zrobić, nałożyć tego Tak. loda tak, No, no bo żeby... tam się tego bardzo dużo, tak jakby daje na jeden że początnięcie. ciężko jest nałożyć mało, a super mieć dużo smaków, nie? Więc trzeba uważać z tym nakładaniem, jeśli chcecie dużo zapłacić. A my za te 2 lody, nie wiem ile one ważyły, bo to już nie patrzyłam na wagę, ale zapłaciliśmy coś powyżej 200 koron, jakoś tak. No bo sobie tam dużo dałyśmy posypek. Dużo posypek. No posypki też ważą. Można mieć tam owoce świeże, liofilizowane. Jeszcze Dużo było tego, nie? posypki i takie to jakieś polewy. I po lewej jeszcze można czekoladą. To... Ja ją mam. Ty zalałaś tu czekoladą, no. A już prawie kończymy. Także jedzcie dziewczyny i lecimy na na kolejne lody. Dzisiaj jest strasznie ciężki dzień, musicie zjeść tyle lodów. Powiem wam, że mam takie obserwacje z tych kilku lat, że w Czechach chyba jest jeszcze większa jakaś taka narodowa potrzeba jedzenia lodów, że faktycznie przy wielu trasach, jak się jedzie na wycieczki międzymiastowo, gdzieś tam albo przy jakichś miejscach turystycznych, ale niekoniecznie nawet turystycznych, po prostu gdzieś tam przy jakiejś tam drodze, to są małe budki, które się otwierają tylko na czas letni albo po prostu ciepły, no i są tam lody. Nie zdziwcie się, jeśli czasem będzie ciężko znaleźć te lody na gałki tak zwane, czyli kopeczki po czesku, bo jednak te kręcone lody, ta tociena z lina jest najbardziej popularna. I czasem jest tak, że już tak by się chciało jakiegoś loda gałkowego, do którego jednak chyba w Polsce jesteśmy bardziej przyzwyczajeni. Ja nie wiem, które wy bardziej lubicie. Czy jesteście team lody gałkowe, czy lody z automatu? W ogóle mówi się u was z automatu? U nas się mówiło, był taki napis, a ja pochodzę z Dolnego Śląska i u nas był taki napis właśnie lody z automatu. Nie wiem, czy to miało być takie bardziej nowoczesne? Może. No ale generalnie fajnie się idzie od tej lodziarni Piuro Gelato. Spacer jest super, chociaż zrobi się już coraz więcej ludzi. Dzisiaj jest całkiem nieźle, jak na początek czerwca. Ja myślę, że się wystraszyli troszeczkę opadami deszczu, bo cały maj padało. W kwietniu było słońce i właściwie była lepsza pogoda na lody niż dzisiaj. No ale idziemy. O, jaki kolorowy tramwaj. No i idziecie sobie elegancko, piękną trasą. Nie ma co się spieszyć. Idziemy na kolejne lody, które znajdują się na ulicy Narodni, właśnie blisko Narodni Divadla, czyli Teatru Narodowego właśnie. Teraz ciekawa jestem, bo jeszcze nie widzę, czy jest kolejka. Albo nie, powinnam zapytać, jak długa jest kolejka. Dzisiaj jest pogoda taka, no widzicie, tak se. Ale czekaj, widzę szyld. No stoją, no kurczę. Ale może do tego. Jeszcze jest takie koreańskie bistro tutaj obok. Więc może do niego. Aha, no jest. Jest, zobaczcie. Ale malutka. W porównaniu do tego, co się zdarza wiele razy, to jest prawie nic. Tutaj przed są, żebyście nie tracili, jakby nie myśleli, że musicie się stresować i zamawiać smaki, kiedy jeszcze ich nie widzicie, to tutaj są wypisane wszystkie z podziałem na sorbety, na smetanowe, czyli wiecie, takie mleczne i są w języku czeskim i angielskim, także możecie spokojnie sobie wybrać. Jest tutaj tego masa, cała masa. Nie, może zrobię zdjęcie, albo teraz tak na szybko, tylko zobaczcie, przejdź po angielsku może. Czekoladę, karmel, kawa, lawenda. Z takich ciekawszych jest jest makowy, jest cytryna z czerwonym pieprzem, jest prosecco z morelą, mniam. No i macie tutaj małą za 69 koron, średnią, ale ta mała też jest super, bo są 2 smaki. Średnia to jest 114, no wielka to już jest ogromne. Szlechaczka to jest bita śmietana. A tam już nas czeka
Niebo, niebo, raj. Do kelimku. Mala. Tak mamy všechno. Dobrý den, 2 malé porce. Ja mam makowy. Ja w ogóle kocham mak. Pyszny jest bardzo, bardzo dużo tego maku. No tak jakby śmietanka i po prostu z makiem. A ty masz, Iga, pod spodem co? Mamy na spółę dzisiaj, nie? Mam Oreo. Oreo, no. A ty, Poli, co masz? Lawendę i malinę. A tam lawendę, dobre. czuć tą lawendę? Mhm. Mogę spróbować? Mhm. Myślałam, że pachnie. Tak? Czułaś? Ja trochę jak zapach do szafy mi się to kojarzy, że się wkłada lawendę między ubranka. A to masz malinę? Tak. A wtedy spróbować maku? Lubisz mak? Chyba średnio, nie? Nie, Niedobre? mak. A tobie? Dobre? Tak? No możesz jeść, spoko. Misiek chce spróbować jeszcze. Pamiętacie Miśka, który był zawsze za kamerą? I co? Dobre? To jeszcze jedne lody. Mogę mieć mak między zębami. Było pyszne, więc wybaczcie, jeśli będę was straszyć. Jesteśmy, nie wiem, czy kojarzycie to miejsce, taki plac tuż przed, tam jest plac Wacława. Tak. Tu jest Tiger zaraz. To może też charakterystyczne, bo dużo osób tutaj zachodzi. Tu jest Tiger. A my idziemy... Tak, do tamtej bramy idziemy przez Franciszkańską Zachradę. To jest taki fajny skrót z tego miejsca, z początku ulicy Narodni do owocnego Świętozoru, który jest w Świętozorze, w takim pasażu, do którego można trafić bardzo łatwo z placu Wacława. Zostawię wam adres, jak do tego owocnego Świętozoru trafić. Idziemy sobie taką alejką w zaciszu, z mnóstwem turystów, ale jest całkiem przyjemnie. Tutaj jest jeszcze takie muzeum, ja jeszcze w nim nie byłam, filmowe muzeum, podobno fajne, podobno można zrobić własne animacje i wchodzimy do takiej przestrzeni, takiego ogrodu Franciszkańska Zachrada, czyli po prostu ogród. I to jest bardzo ładne miejsce. No i zobaczcie, tu jest prześlicznie, bo tak. To jest taki ogród, trochę ogród różany, mnóstwo ławeczek. Tam za murkiem jest plac zabaw. Poli, ty jesteś. Fajny ten plac zabaw? Taki... Dla jakich dzieci? W jakim wieku? Jak myślisz? 5-7 lat. 5-7 lat? No. Okej. Pokażę wam, jak wygląda ten plac zabaw, bo myślę, że są wśród nas osoby, które mają dzieci. To naprawdę jest spoko miejsce właśnie w centrum, żeby troszkę odetchnąć, usiąść na ławeczce. Możesz się pobawić, Poli. To jest dla młodszych. A tu jest Tak, taka dla starszych. bardziej dla starszych. Ty, Poli, idziesz tutaj? Tak. Idziesz tu? Dobra. Pani już idzie właśnie z lodami. I to są właśnie lody z owocnego Świętozoru. Jeszcze chciałam coś pokazać, bo tam jest super kawiarnia na końcu. Dam wam namiary w opisie. Więc idziemy sobie tędy i wchodzimy do pasażu Świętozor. Idziemy z tej strony właśnie tego ogrodu, ale to, co jest tutaj najbardziej charakterystyczne, tam mamy ten Świętozor owocny i tą lodziarnię, którą potrzebujemy. Tu w ogóle jest dużo gastro, są dobre, są fajne, ale to może innym razem. To, co jest najfajniejsze w tym miejscu, to to, co znajduje się za mną, więc moment i wam pokazuję. Ten witraż. Bosko, piękny jest. W ogóle wiecie, to jest pasaż handlowy, nie? A takie cudo. Tam na górze są też miejsca, też jakieś gastro, jakiś Chińczyk, jakieś inne jeszcze usługowe. Tu mamy ten owocny Świętozor. Tutaj jest w ogóle jakaś nowość, jakiś koreański kurczak, zdaje się. Ja tu jeszcze nie byłam. Nie widziałam. Tam jest kino, do tego kina często chodzę. Jest też jidelna, to znaczy jadłodajnia taka tania. Ona jest czynna krótko, ale na obiad w sam raz. No i tam możecie wejść na plac Wacława, nie? A my czekamy na lody, idziemy na lody. Można w ogóle wejść tutaj, jeśli byście mieli ochotę
sobie dłużej pobyć w Świętozorze, w sensie pójść sobie do kawiarni, to możecie sobie zjeść w środku, możecie sobie spróbować tortów, deserów. A ten wybór deserów jest jakiś w ogóle obłędny. Są tam torty, ciasta, niesamowite rzeczy. No i najbardziej taka klasyczna i najbardziej znana będzie ta truskawka, czyli po czesku jahoda, nie? Czyli jahoda dzisiaj jest z bananem. Mi się wydaje, że zazwyczaj była z wanilią. No albo możecie oczywiście wziąć sobie samą truskawkę albo sam banan. A my co weźmiemy? Ja nie wiem, ja nie lubię oba banana. Truskawka. Na normalnie za jedną porcję przy 44 korony. Czyli to jest najtańsze w ogóle, bo mieliśmy tak, ten pierwszy był ponad 100 nam naładowaliśmy za jeden. Drugi, te dwa smaki, najmniejsza porcja była 69 koron, a ten jest za 44. No to najtaniej. No i pytanie, czy lubisz lody z automatu? No także musiałam banana, ale chciałam wziąć banana, bo tylko miks jest. Ale jak ktoś nie lubi banana, to lepiej nie brać, bo jest bardzo bananowy. Ja nie wiem, trochę jakbym jadła zmrożony koktajl truskawkowo-bananowy, taki jak, wiecie, taki jak mama, nie wiem, czy wam też robiła, ale mi robiła latem, kiedy były truskawki i do tego jeszcze jogurt albo mleko. No pycha, dobre. Co prawda ja bym wolała samą truskawkę, ale truskawka jest mniej słodka. To jest w ogóle takie, no nie takie śmietanowe. To jest takie, powiedziałabym, bardziej sorbetowe niż kremowe, bo w Polsce ta toczyna jest taka, w Polsce te z automatu, te kręcone lody są takie mleczne, takie śmietankowe, nie? To tutaj nie. To jest takie właśnie, jak widzicie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, że one są jednak trochę takie bardziej sorbetowe. O, jaka ładna fontanna. Poczekajcie, muszę wam to pokazać. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale tu sobie plumka woda. Może fontanna to za dużo powiedziane. Ale ładne, to taki wiecie, mała rzecz w środku chaosu turystycznego. Ahoj, jeszcze raz, mała zmiana scenerii. Ja już mam kawkę, już jestem w domu. Myślałam, że nagramy podsumowanie gdzieś po drodze, ale to okazała się długa wycieczka. 3 lodziarnie, teoretycznie nie tak daleko od siebie, teoretycznie w centrum, ale jednak troszkę nam to zajęło, zwłaszcza, że byliśmy z dzieciakami. Podróż z punktu A do B do C jest zawsze troszeczkę inna. Krótkie podsumowanie. Pierwszy punkt. Pióro Gelato. To jest, jak wam mówiłam, jedna z sieciówek praskich. To jest jedyna, ale to jest jedyne miejsce z właśnie lodziarni Pióro, gdzie możecie sami sobie nałożyć lody. Kiedy możecie sami sobie, jak ktoś mówi, natoczyć, czyli właśnie tak jakby z tego automatu nalać sobie te pyszne lody gelato, dodać sobie te dodatki, posypać sobie czym chcecie, zrobić sobie swój miks. Tylko i wyłącznie tam możecie to zrobić. To jest takie autorskie, takie pierwsze, takie po prostu testowe Pióro w Pradze. Ale jeżeli nie pójdziecie tam, to oczywiście w całej Pradze jest mnóstwo lodziarni tej marki i one są pyszne, są nakładane tak jak klasycznie jak gelato, tą łopatką i smaków też jest wszędzie sporo. Nie ma tylko tych posypek, tak? Więc te posypki, wszystkie dodatki, owocki i tak dalej, to tylko i wyłącznie tutaj. I ja osobiście bardzo lubię to miejsce. Moje córki uwielbiają to miejsce, więc tam jak zabieramy kogoś na trip po Pradze i sobie idziemy na spacer, to zazwyczaj zaczynamy właśnie od lodów właśnie w Pióro Gelato, ale tym, na których sobie sami nakładamy lody. Drugie miejsce to było Crème de la Crème. I to też jest miejsce, które nie jest jedyne w Pradze. Jest, nie wiem ile jest tych Crème de la Crème, to wam podlinkuję. Na pewno jest jeszcze w Dejowicach drugi, no ale to jest w centrum, tak? To jest ulica Narodni, tak? Pamiętacie, szliśmy sobie od Wełtawy, więc to jest bardzo popularne miejsce, bardzo turystyczne, więc zdarzają się kolejki. Ale z drugiej strony to idzie bardzo szybko, zwłaszcza, że macie te karteczki z nazwami lodów, więc smaków lodów, więc możecie po prostu szybko wybrać, stojąc w kolejce i później już wiecie, co sobie zamówić i to jest też super. Poza tym to jest też takie miejsce, nie wiem, ja bardzo lubię takie miejsca, które są z jakąś historią, z jakąś tradycją, że wiem, że tutaj robi się lody x czasu, to są jakieś ich receptury, tak, tam jest też to muzeum tworzenia lodów, robienia lodów, no takie fajne miejsce z historią. To jest też takie bardzo ładne, estetyczne, ładna kamienica, ładne miejsce.
Ja tam bardzo lubię to miejsce. To są te dwie nasze ulubione. Mówię nasze, bo nasza cała rodzina je uwielbia. Więc to jest bardzo subiektywny spis. 3 typy, takie nasze. A ten właśnie trzeci, później byliśmy w Owocnym Świętozorze. Właściwie to jest kawiarnia, to nie jest lodziarnia, ale kawiarnia, która też ma długą tradycję lodów z automatu, właśnie tych toczonych. No i one nie są moimi ulubionymi, ale jeżeli chcesz spróbować takiego czeskiego klasyka, no to musisz spróbować tych lodów właśnie z automatu toczonych. No i Owocny Świętozor jest dobrym wyjściem, myślę, bo on też jest ta kawiarnia jest w kilku miejscach. To jest dosyć popularne miejsce. Te ich lody są dobre, są takie, czuć ten owoc, tak, że to jest takie sorbetowe bardziej, jak Wam mówiłam. Są też inne lody, takie klasyczne lody z automatu, nazywają się lody z Opoczna, z Mrozina z Opoczna. I można na nie trafić w wielu miejscach, także jakbyście kiedyś trafili, to one będą bardziej kremowe. Właśnie nie wiem, czy te lody się robi ze śmietanki, czy z mleka, bo chyba gelato się robi z mleka. No i te z Opoczna są właśnie pyszne, bo są takie bardziej kremowe, takie powiedziałabym bardziej pod polski smak. To jakbyście gdzieś trafili, to polecam się zatrzymać i ja je bardzo lubię. Także było słodko. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że skorzystacie może z niektórych wskazówek, tipów, polecajek moich. Oczywiście Praga jest ogromna i jej lodziarni jest cała masa. Jeśli macie jakieś swoje miejscówki, to zostawcie w komentarzu, bo to jest super podzielić się. Może ktoś z tego skorzysta, będzie miał bliżej w inne miejsce, a ja sama chętnie sobie sprawdzę, czy to są miejsca, które znam i przetestujemy sobie. Może nie 3 lodziarnie w jeden dzień, ale jakoś sobie to potestujemy rodzinnie czy z przyjaciółmi. A Was serdecznie zapraszam do Pragi i koniecznie, prośba wielka, dajcie znać, czy macie ochotę na więcej praskiego kontentu, więcej wieści z Pragi. Ja mam jakąś taką nową energię, dużo pomysłów na trochę nowy, może format, trochę inny, ale chciałabym też wiedzieć, jakie są Wasze oczekiwania, prośby. Także proszę, lista życzeń, może jeszcze zażaleń nie, bo to pierwszy film po długim czasie, więc no właśnie, słabo by było, gdyby było dużo zażaleń pod tym filmem. Wiecie, internet to jest wolna przestrzeń, także piszcie, co myślicie, to o to chodzi. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam pięknego początku lata. W końcu mam nadzieję, że będzie, bo u nas wciąż to lato tak trochę się ociąga. Trzymajcie się cieplutko i na schledaną.